Ini apa ya bang? Remote-nya bang? Iya bang. Oh ini gas. Iya. Mobilnya pakai remote tuh ini. Bingung kan supirnya mana? Ini baru namanya mobil-mobilan. Remote-nya ini remote-nya. Ini mobil untuk bersihin kaca woi. Fungsinya bang, ini kalau dimajukan, Ini fungsinya kalau di bawah ini buat maju. oh, Dia harus beriringan. Kalau enggak, dia akan belok. oh sendiri. gitu. Kemana dia? Kalau- Oh, berarti ini roda kanan kiri. Iya, ini Oh. kanan kiri. Gitu. Jadi Kalau- ke depan maju kanan kiri, belakang kanan kiri mundur. Sebelahnya ini, Ini sebelah buat di atas, buat ranjang oh keranjang. paket. Kita tengok. Kalah mobil-mobilan kami ya. Itu. Ini mobil ini untuk bersihin kaca luar bandara ya, kawan-kawan. Ini masang kaki-kakinya. Ini 4 kaki-kakinya udah dipasang. Nah, ini dia. Kita lihat ya, untuk bersih di atas nanti.